Leçon numéro 67. L'amour m'a créé pareil à soi-même. Bienvenue dans cette contemplation. Peut-être que cette idée est l'une des plus radicales du parcours. Elle ne parle pas de ce que je fais, elle ne parle pas de ce que je ressens, elle ne parle pas de ce que je crois être. Elle parle de ce que je suis. L'amour m'a créé pareil à soi-même. Si cela est vrai, alors tout ce que je crois être doit être réexaminé. Suis-je un corps changeant? Suis-je une histoire personnelle? Suis-je mes pensées, mes émotions, mes rôles? Tout cela change. Tout cela apparaît et disparaît. Or, ce qui est créé par l'amour doit partager sa nature. Inchangé, entier, indivisible. Ce qui varie ne peut pas être mon identité réelle. Et c'est pour cela que je suis la lumière du monde. C'est pour cela que ma fonction est le salut. Non pas parce que je deviens spécial, parce que ce que je suis est déjà entier, intact. Si l'amour est un, alors ce qu'il crée est un. Et lorsque je me souviens de ma véritable nature, je ne me sauve pas seule. Je me souviens pour tous. Et cette leçon cherche à défaire deux choses, ma définition de Dieu et ma définition de moi-même. Si je crois que Dieu est parfois amour et parfois colère, alors je me percevrai comme parfois digne et parfois coupable. Si je crois que Dieu punit, je me croirai méritant la punition. Mais si Dieu est amour, pur, alors sa création ne peut être qu'amour. Je fais partie de sa définition de lui-même. Et cela signifie que je ne suis pas extérieure à l'amour. Je ne suis pas un être séparé essayant de revenir à lui. Je suis créée de la même nature. Le texte invite à aller plus loin que toutes les images que j'ai de moi. L'image de personnes blessées, de personnes fortes, l'image d'une personne spirituelle ou imparfaite. Même les images positives restent encore des concepts. Si l'amour m'a créé pareil à soi-même, alors ma réalité ne peut pas être un concept. Elle est antérieure aux pensées. Derrière les histoires, derrière les jugements, derrière les souvenirs, il y a une présence silencieuse, immuable, non menacée. Mon esprit est saturé d'images fausses de moi-même. Je me définis par ce que j'ai fait, par ce que l'on a dit de moi, par mes succès et mes échecs. Alors répéter l'idée d'aujourd'hui ne sert pas à me convaincre, elle sert à fissurer l'ancienne croyance. L'amour m'a créé pareil à soi-même. Et ce n'est pas ma petite voix qui affirme cela. C'est une vérité plus profonde que mes pensées. Si l'amour m'a créé pareil à soi-même, je ne peux pas être fondamentalement coupable. Je ne peux pas être réellement séparée. Je ne peux pas être privée de ce que je suis. Ce qui semble m'atteindre n'atteint que l'image.
Ce que je suis demeure intact. Et c'est cela que cette leçon me propose d'effleurer, ne serait-ce qu'un instant. Non pas pour me glorifier, mais pour me rappeler. Je n'ai pas à devenir l'amour, je n'ai pas à mériter l'amour. L'amour m'a créé pareil à soi-même.